Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesukristo. Aadi na kita kay kakaruhaan kag duha nga Domingo han katuigan. Ako Hinapolyon Ruedas II, usa ka lay minister han Archdiocesan Shrine of Santo Niño, para han yana ha gospel power hawaray-waray. Tikang hitong takna, nagtikang ipakita ni Hesus sa iya mga tinunan nga kinahanglan kumadtuya ha Jerusalem ngan pagsakion didto ha ilarom han mga katigurangan, han mga labaw nga kapadian, ngan han mga iskriba, ngan patayon didto, ngan mababanhaw manta ay katulo ka adlaw. Niyan dinao pi Pedro ha iya ngan nagbusa. Ipahirayo unta ang Dios, Ginoo, diri gud ini mahinanabo ha imo. Liningi Hesus nga nagsiring kan Pedro, iwas haakon atubangan Satanas. Nakaulang kala haakon, diri kanan Dios an imo panhunahuna, kundi kanan tao. Niyan nagsiring Hesus an iya mga tinunan, anhin uman nga karuyag sumunod haakon, kinahanglan magsalikway han iya kalugaringon, magpasan han iya krus, ngan sumunod haakon. Anhin uman nga karuyag magtalwas han iya kinabuhi, mawawara ini ha iya, kundi adton magwara han iya kinabuhi tungod haakon, mahiagian niya ini. Anuman in madadaog hinusa nga tao, kun maangkon niya an bugos nga kalibutan, kundi makakawang manla an iya kinabuhi. Kundi man, anuman an maihahatag hinusa nga tao nga kabalyo han iya kinabuhi, kay maabot an anak han tao, kaupod an mga anghel, hahimaya han iya amay, ngan babalusan niya ang tagsa nga tao sumala han iya pamatasan. Ang tulo nga pagbasa ha liturhiya, nagpapamatuod nga an pag-antos usa nga diri malikyan nga bahin han katumanan han kaburuton han Dios. Ang Dios diri amo an hinungdan han pag-antos. Lugod iya ini ginbabag-o ngan ginihimo nga paagi ngadto ha bag-o nga kinabuhi. An pag-antos ni Jeremias hasyahan nga pagbasa nga ni Hesus sa ebanghelyo, tikang hadton mga nasukol ha ira misyon, sugad nga mga instrumento han Dios ha pagbag-o han kalibutan. An Hebreo nga pulong para kontra o kaaway ha pagpahayag ni Hesus ngadto kan Pedro, amo an naghatag an ngaran nga Satanas. Hakadaman nga bahin han bag-o nga tugon, hi Satanas amo an personifikasyon han maraot. Ha ebanghelyo ni Juan, hi Satanas amuan magmarando hini nga kalibutan, nga papalayason kun Hesus igbayaw na ha krus. Sugad kay taas ang gahom han krus, han pag-antos nga ginkarawat para han katumanan, han kaburuton han Dios. Sanglit gindadasig ni San Pablo ang mga Kristiyano ha Roma, pinaagi han ikaduha nga pagbasa, ihalad ang iyong mga lawas, sugad nga buhi, baraan ngan makaruruyag ha Dios nga halad. Ginoo Hesus, buligi kami nga mahibaro han bili han pag-antos nga nan iya makagbag-o nga gahom kun ginuupod namon ini ha imo krus. Amen.